Oke, selamat datang di Valdo Channel Intro. Oke, apa kabar ngoni samua? Pasti dalam keadaan bae-bae. Skarang kita akan bermain quotes. Tu hari kan kita ja bermain TikTok, skarang quotes. Karna kita ini, apa e, tadi so nimau talalu banya dang itu video TikTok. Jadi kita, apa, mo beking ini video quotes, cu. Karna, ya, mungkin konten kurang yang bagitu. Jadi kita mo cari yang laeng dulu dang. Pasti ngoni so nda sabar to? Langsung maso jo pa depe video pertama. Quotes yang pertama, jangan bekeng ini virus sama deng torang dua pe kisah cinta yang ngana cuma tanggapi deng baku sedu. Di ini komen kita bilang apa? Mungkin sto cuma ngoni dua no yang bagitu, ngoni pe pasangan yang cuma anggap ngoni dua itu baku sedu, bukang babutul. Bobo asam so suka bacinta-cinta, eh, jiji kita, eh. Betul sih, kalu menurut kita. Dang kalu bapacaran kong masih kacili bagitu, masih SMP atau apa, apa jujur, eh. Deng kita lei merasa dang sama deng dong ja bilang predator, nda sadap bagitu. So mantan lei kwa mo baku binci, alai ngana no. Kita bilang itu, lebe bae torang pake prinsip. Ngana so orang punya, sama deng kita so orang punya. Musti mo goyang baru sadap. Nah, depe maksud di sini itu kopi, positif dulu. Ini mo goyang kopi. Kopi kalu ngoni nda goyang to, nda sadap. Bagitu no dia. Kiapa kang kita selalu setia pa ngana? Asik. Di sini mungkin sto tu cewek pemanis masih banya, kong ngana jadi setia pa dia no. Kalu menurut kita sih, nyanda. Mungkin bagitu no, kalu banya, kebanyakan dang pasangan, kalu memang so tagantong, susah no, dorang mo apa, bisa salalu rindu trus, iyo to, sama deng kita pa ngana. Asik deh. Selain nga anggap tamang, kita nga anggap apa? Oke, ode. Mungkin mesin ATM, kalu dia suka badekat, kalu nga ada doi, dia tempel trus. Sama deng lem Korea. Ngana gila ato stres, baharap pa kuda cuki yang nda pernah memahami ngana pe perasaan itu? Kalu menurut kita dang, kalu perempuan nyanda memahami torang pe perasaan, cuma deng torang pe fisik atau kekayaan materi, lebe bae nda usah cari orang laeng. Itu tapi ini, yakin cuma minta maaf, nda skalian yang minta baku bale. Asik deh. Aduh, karas skali ini. Kalu kita sih, kalu pa mantan dang, kita minta maaf, mar kita nimau kala lei dang. Kita ta cuma bilang apa, minta maaf dang, kita so salah pa ngana kalu kita so kata-kata kasar sebelum torang dua putus. Mar supaya dang menjalin pertemanan, nyanda dang baku-baku musu, nda bagus to bagitu. Tu tete manis lei nda suka kalu torang dua baku-baku musu, iyo to. Baku-baku sayang. Biar ngana so orang punya, kita lei orang punya. So jaman kang, blum jadi, so baku patah hati. Tapi itu, ih, sese nintau malu. Blum jadi, so baku-baku suka deng kita lei nda mau. Kalu bagitu, kalu rupa ada cewek kong mengaku-mengaku kita deng dia so jadi, padahal nda jadi kasiang. Adoh, malu skali bagitu. Lanjut, lanjut. Sudah jo, ngana mo kase tu P, mar blum tentu dia mo kaweng deng ngana. Asu kau, odoh. Kalu menurut kita, biar jo dia mo so senga-senga, talebar-lebar lei, mar kalu dia nda suka, doh, ta nimau skali. Nda jadi, bae kita cari orang laeng yang baku mangarti deng kita pe perasaan. Oke, lanjut. Bunyi depe story, mar kita dapa tau.